tini je kaitoni phan ba kaitoni hamjangma kaitoni akhai rok manbai tini singoro sok paikya belai hambai maro tei media rok no bo hambai maro je sini kok thani pinai rok no main kok hingke mo angoro sok painani tongmani ya sini media ni bisingti ang mono khobor mangkha somir kok borok khobor kok tiprani khobor porinai bono sahor motoi jaga hamya klai tongkha hwngnai iko bisa kato ting tongkha sat asto mas kakha aboni sai swkang binoro phainai phimani kutului maya mwnamui tongkha no khisalang khakta sogoi khisalang ni dabna dabna sogoi lori maya ngi tongkha hingke afuru phaioi ko ani logi o biras tongo hingke gira bo tongo tei koyek jona tongoi phainai kono rokomoi bono choli drop sing haino mai bwtui ning drop phano hwnai kisa chubari phaikya hingke chuba phaimani bisingo uansukha ang je uansukha bono hamrwnani bebosta bai khe mannai hekono mankha iko kumuni bisingtwi tabuk sini kobiras boni para hingka khe tamsakamani para ha makhuk sorani bo je hamya hamrui mano hnai chwng khobor khnakha hingke no bo kwbangma hamya no hamrwkha hai kaitoni bisingtwi bo suri mani lopmani bisingtwi no bo hamya hamrui mano hnai hingke ang bono khobor rwui tubuwui bithi bok khata bonaji bithi blai bogui nai ko tabuk bobo o koyek din gap bo saisung no phaio laisuo bini khoros bai no phainai bono bithi bogui kasa hamrui rwkha tei kisisa tongsio kasa hamnani hingke tao kasa hampane bini yathak kisa hamyangui tongo yathak puplaimung tongo je raisi rok khutrai thangmaikha hingke abono ang kaitoni belai khe hambai maro kaitor asuk jora khe swnamui tisana bagui tei suno bo haino bini hamjangma bini khairokma bai suno delik no bini bwkha bisingo je bini tractor no saimanmani bisingtwi suno hamjakmani bisingtwi chwng oro sok paikya parao parao tabuk hingke chwng obono naio joto gana gini tongnai sini christian motha rok joto parisak suri bai khe hamnai suri mani bisingtwi je yak phologui kisa misa chubai mankha to bo datim bachai mannai hingke sini para to hachal ang to tongoi o bisramgonjo yang ani takokra kobiraji bo to tongo makhuk sora hingke o gana ni borok rok tei kisa bono phan gana rok phai bini yathek rok no exercise khalainai phok rok phului suriui loboi khe teisa daiti hammani hwnui biswas khaio hingke aboni bagui no sini asol hingke hamjakmani o hamjakmani bisingtwi chwng kaithoni je hamjakma rwmani hamjakmani bisingtwi chwng tini bini oro paisok paio tabuk motamuti hamnai bisi dwglak o himui manano kaitor himrwano bono chwng puito khaio hingke haifano bini nogo tangnai twinai kwrwini ni bagui nog rok to norok nugui tongo onek kosto o tongo kintu oro omosuk tongnani tongmani ya tamoni khe chwng lama phunuknai kwrwini ni karone chwng niti prasa rok asuk jora bini mano klai tongo ang asa khaio bwswkango borok tei kisa poriborton wngmano chwng to phainai tabuk maje maje chwng bo simani nukmani joto parisak jora twi chubanani chesta nanai kok to tei aswk kwrwi tamokhe gana gini ni sini motha christian motha rok baptist catholic presbyterian hwnlaiyawi joto kaithoro mannai rok bini saka o yak phologui surinani bagui ang koio oboni datei osino hambai puila khe yakung hamyang ra khata yakung hamya klai yakung hamyang manma hingke kwsa wngkha kotorma naise kimai si changsuka ano kwsa nongkhe abo wngko nai hamnai hingke ani sar suron bo biyaktwi khe tabuk ani yong koiberas no kuch khaiui ano bithi bokha bithi bokmani yago no kwsa bo tabuk aste aste hamkha tei sikon chan tongso abo khe haste khikorok ni saka doro bo kwsa bo bhai mane bisi mane sal bwswk thongro bwswk kalaima tongkha bisinao ang emni ek bochor no ma kalaima tongkha thongoro ta bai khe no je bemar manjakro nini sak sori rok bahai nung thangui himui bachai rogui naman bemar manjakro maya edopa maya khati maya kobi maya lori maya khisalangkho chung kwsang baikha hingke o bithi yong ni yaktui bithi ma bai kwsa tabo hamui kisa khati rok lori rok mangkha ta hingke abo yaklong khe tabuk yakung rok chwngko jorao raksawui tongkha wngko songchong chongya bagui abokhe yang tabuk bachasai maya oni no bachar muchungo bachai maya bwkhak oni no ani hamjang tongkha tukhukta hingke ang koi sor biso no suri tongo nini.
coba so ni dagi jang banyo ani sar so joy malage ang omsre coba jaka ba yong sara bai malakya sani khukte ke bele bele keno ang hambai marwo sar songno tei yong songno biti bere de pai mbabe Bisa hama. kasa hama parai yakun yak maya kota ang bu kaisa ba choi mana mbabe ta musung tongta afro ko ro saima pa se omsung ya kharang klai jak one no lokal bahang ko to kutung ai ka thai thai jing dong ta afro ke afro to sati bo tai continue sati tong ko abo ko sati mo tong ba sai ya mo sai ya o zara o ta se sati mo tong ma sai nan ta ke ko botol ya ka sati ma tong ta khina nga ko na bo nong ni baro kari ba thong ra ma ki ka cost ko ang bo la je tu nya ma tong ta Nini ani saja kare saja la nang tong busur doktor ba. masa madin tel masang ke nain telta Nini si mungkin mungkin butuh kumader ma paran bumu. para wong ke sonjoran para Mau bolong andal kalam. opo ngane ani barang ka to asal dos no ko yong ke yani ke biar bari go bolok leca ang pa cha wa hama ya pna song go panda kotor mutamati khane ni awan su kunta je an tun ko nai penya je so banai je baro an de ta khobo ta baro wa yang kaisa de go panda kotor khane ni ang ko si tong ta yen na kata hama Men ang khabai edam khabai khubanya edam hambai ya pna song je an nai penya je so banai ro ta an khane hamdong ma ya pna song ta